Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынӕн ацы аз дихгонд ӕрцӕудзӕн 500 милуан сомы. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фехъусын кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ӕппӕты фыццаг базилдзысты, ӕдзӕллаг уавӕрмӕ чи рцыд, уыцы фӕндӕгтӕм. Республикӕйы разамонӕг хорзыл банымадта, трамвайты фӕндӕгтӕ кӕй цалцӕг кӕнынц, уыцы хъуыддаг дӕр. Бӕрнон адӕймӕгтӕ ӕрныхас кодтой фидӕны куысты плантыл. Битарты Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй горӕты уынгтӕ зынгӕ фӕсыгъдӕгдӕр ӕмӕ фӕаивдӕр сты. Фӕлӕ кусын хъӕуы Дзӕуджыхъӕу сӕрдмӕ бацӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл. Ӕлбегаты Барис куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы аз дӕр куыст цӕудзӕн рӕвдауӕндӕттӕм сывӕллӕтты рад фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй. Январы ӕмӕ февралы скъолаты сабитӕн ног къордтӕ байгом кӕндзысты Заводы поселочы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын фарӕстӕм скъолайы. Ӕмӕ ма ӕхсызгон хъусынгӕнинаг, йӕ бынатӕй сӕнкъуысыди адӕмӕн муниципалон цӕрӕнуӕттӕ дӕттыны фарста. Горӕты администраци ацы аз ратдзӕн 12 фатеры. Ратдзысты сӕ цӕрӕнуӕттӕм рады 30 азӕй фылдӕр чи лӕууы, уыдонӕн.